Manga bawa cowok ka siko? Buka, Kak. Buka, Kak. Buka, Kak. Manga bawa cowok ka siko? Buka. Manga di siko? Diam lo, diam lo, Kak. Manga, ha? Diam lo, Kak. Deh, please, Kak, jan diapoan, Kak. Diam lo, Kak. Oi, buka, Nak. Buka tu, Nak. Lihat kalian di siko. Sumpah, oi. Ya Allah, iyo, Kak. Ado kawan tadi kami batigo datang siko mah, Kak. Kami ado penjelasan. Ndak, dari mang datang siko, ah? Dari mang masuak? Ado aturannyo laki-laki buliah masuak siko. Ndak ado utak ang doh, Nak. Iko kos. Iyo, Kak. Ika salah, iyo, ika tapikia. Jadi giko, Kak, danga penjelasan Ikas lu, Kak. Buliah, Kak, kami jalan, Kak. Bukan Ikas ado penjelasan. Ikas sumpah demi Allah, Kak, iyo manga-manga, Kak. Ikas patang mati. Kalau lah basalah tu ndak ado kayak gitu doh. Kalian baduo lo, baduo. Dari tadi den intai ang lela yo. Nunggu sehari, sehari. Jadi ndak ado mangecek ang doh. Ang dari ma masuak? Hah? Ndak usah lah kalian alasan. Oi, tolong alatan ape ang nak. Pado den apon beko. Ang dari ma masuak kecek den? Hebat kalian yo, hebat. Ndak ado utak ang doh, Nak. Hebat. Di ma alatan utak ang, ah? Iyo sajadilah. Kecek kalian siko tampek mesum. Iyo. Hah? Ndak ado, memang manga, Kak. Kalau lah baduo tu aden lah ndak baliak dari situ. Kalau baduo tu ndak ado kayak gitu. Kayak manga-manga kami lah ke rumah sakit awak salah lah. Iyo, salah, Kak. Jadi giko, Ke rumah sakit sawak lah, Kak, kayak manga-manga awak. Sumpah demi Allah, Kak. Jo Al-Quran. Kayak manga-manga awak. Ika sakak ndak apo, Kak, doh lah. Iyo, Kak, tapi danga. Kayak manga-manga awak. Awak preso se ke rumah sakit. Iyo, Kak, jadi danga penjelasannyo dulu.